Sini papa be na upe bi ashe. Amansane winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane yena yedimu. Kumawood TV. Amansane yena yedimu. And I'm surprising. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And who done an enemy go di brew? Who say Tim Dia complaining with CC? Any cocoa, a person Joe to them. And no who jack a sepan and enemy go di. Now, wouldn't a yama or barney bem. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. A ye cocoa. Any Sicilia draw cassia pa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal mixture. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Emma Megina Brani. Na a yemay. Hey, they draw was sunny now, Bob. We see that me come in here. What dance here? A year, Jumanga. A living testimony. Edusa brain. Obie Timinumbi. I just a pen for 1 woman for down for any the onion fear do me. FDA. Ahwehwe saa adwade nkratoɔ yi mu agye to mu sɛ ɛyɛ the Lord the Radin Chama Munina the from the CS Donko most of the Pentecost Ukrada enumre no me ansa kusi no na bia hwɛ me Kumawood TV the Radio Sama nkwa ne amoden ani da so ni nkranhye wo ɛbɛbrɛw na iba ko hie ni so adutɔre bia kawurom na ɛde hye nkran ne sɛ without Christ, life is meaningless. Without Christ, life is meaningless. With God, all things are possible. Na yenam sonso enu abo rade yankopon empire me rade apie kwan. This one will help you down so bia. Na nyumra so be to so one night. The koso ahwe me. Na rade be fire so no do oje ne kwanja bro. Rade shiro. Dumedie nyumeku a asaya fen eye. Edusa Herbal Center. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV aba Amansane yena yedimu. Kumawood TV aba Amansane yena yedimu. Sini papa be na upe bi ashe. Amansane winyano baby ya. Kumawood TV Amansane yena yedimu. Kumawood TV, Amansane yena yedimu. And I'm surprising. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And who done an enemy go di brew? Who say Tim Dia complaining with CC? Any cocoa, a person Joe to them. And no who jack a sepan and enemy go di. Now, wouldn't a yama or barney bem. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. A ye cocoa, any Sicilia draw cassia pa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal mixture. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Emma Megina Brani. Na a yemay. Hey, they draw was sunny now, Bob. We see that me come in here. What dance here? A year, Jumanga. A living testimony. Edusa brain. Obie Timinumbi. I just a pen for 1 woman for down for any the onion fear do me. FDA. Ahwehwe saa adwade nkratoɔ yi mu agye to mu sɛ ɛyɛ the Lord the Radin Chama Munina the from the CS Donko
also on Pentecost. Ukuada enyumre na omiensa kusi no na bia hwe me Kumawood TV. The radio asama nkwa ene amoden ene da so ni nkranhye wo ebebra wo. Na iba ko hie ni so adu tore bia kawuram na edi hie nkran ne say without Christ life is meaningless. With God all things are possible. Na enam sonso ene wabo rade yankopon ma empire ma rade apie kwan. This one will help me down to be a numerous shipment to us all night. The Coswash me, never be fire so, or do again in Quanjabro, already sure. You met the Numekwa Asaya Sing Eye, Edusa Herbal Center. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV aba Amansane yena yedi Kumawood TV aba Amansane yena yedi Sini papa be na upe biasha Amansane winyano baby Kumawood TV Amansane yena yedi Kumawood TV, Amansane, yena yedimu. Honey, and I'm a surprise. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal capsules. And who done and then go di brew. Who say Tim be out complaining with CC. Any cocoa, a person do to them. And no who jack a sepan and then go di. Now, wouldn't a yama or barney bem. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal capsules. A ye cocoa. Any CC Yaria Dro Cassia pa. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal capsules. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal capsules. Emma Megina Brani. Na a yemay. Hey, they draw us a sunny nabo here. See that? Me come in here, I do. What dance here? Ah, yeah, Jumanga. A living testimony. Edusa Bray. Obie Timinumbi. I just a pen for. One woman for down for. Any the onion fear do me. FDA. Ahwehwe saa adwade nkrato yi mu agye atumu se eye. The Lord, the Radin Chamamuna, the family the CS don't come. Also on Pentecost. Ukuada enyumre na omiensa kusi no na bia hwe me Kumawood TV. The radio asama nkwa ene amoden ene da so ni nkranhye wo ebebra wo. Na iba ko hie ni so adu tore bia kawuram na edi hie nkran ne say without Christ, life is meaningless. Without Christ, life is meaningless. With God, all things are possible. Na enam sonso ene wabo rade yankopon ma empire ma rade apie kwan. This one will help me down to be a numerous shipment to us all night. The Coswash me, never be fire so, or do again in Quanjabro, already sure. You met the Numekwa Asaya Sing Eye, Edusa Herbal Center. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV aba Amansane yena yedi Kumawood TV aba Amansane yena yedi Sini papa be na upe biasha Amansane winyano baby
TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. And I'm a surprise. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And who done an enemy go di brew? Who said him be out complaining? Hallelujah. Praise God, praise God. Already, as we drink, come on. And the rain so you do two for Yankopon say, will be a quama in Subio. Jumedia Ecosi, Namia Dominipebia Shassia, as a Omubu Chidom. Now, this is say, what the Kai a unity a Dusaheba. Now, a Dusaheba no, Omo Santana Casa Ewo magazine. Aye Swami. Swami. New Road Honmono. Gold Filling Station. Yeah.
Golf filling station ona obihu Adusa Heba. Omo number ne 0500110115. Ha ye Mercury to be specific. Mercury Golf filling station ono Santano. Ebi nso oso am Pentecost asore da nanim ha. Omo branches bebre. Na omo na say omo soya sene say asempa e wo say ewiase nyina ate no. Yenso yemfa asempa nko say de baya nipa nso enam so ebenya nkwaje. Eti yeda omo sepa yeto nsa fro bia nso aka bia so omewuram bi efi say odu sika bo adwumade etese ya awurade ema bibie hia woda seneti bi awurade bekoso apagya wo adwuma no wo hyiraw no abɔ nkwa ho ban na wakatua nso da akyen so adoso te yeda Adusa Heba afo asepa na de a wo mu se aduro no ye bɔ mpan ne ye honam fam nso de Bible say munni dua na ba na momfa na haban enso ensam ho yade eti bra iguso e bɔ mpan na wo num aduro no nso na timi aboa pa ye bepon a be kyere obi de bi bai e be kyere se de sitie na wabɔ modern na wafre numbers no edoso ye bepon e be sa abɔ de aka no so e de a kyere o ye kan say awurade nhira on pa. Praise the Lord. Hallelujah. Anumre me pese ye chenyam sem series bi mashase o ma wodo be num na enen ye bre ne kokakra meyimu ba ko ye shase ehun asem kan last week FM station ba ko na say ya na ye kokanyam sem so ho na ye kenkan wo asempa no said Luke atwemai no Luke chapter 10 verse 42. Luke chapter 10 verse 42. Na yen kan free verse 41 e hopa na bitimi aboan o say na awurade buya say no say Martha Wush o he ha ho na o se wo hwehwe na o ha ho onioma bebre ho na de ye na Maria de wanyi de ye na Maria de wanyi o se wanya no eno na wanyi na chino na obi anye mfiri ne sem no wanye ne nsem ha na wanye ne nsem o se o ha ho e onioma bebre ho na Maria de ye na wanya no na obi ntime nye mfiri ne nsem asemi by brana Yesu omakoye adwuma omakonna saa yadwuma edu ba bi osuma eduoson mienu ena omkoye nti omkoye omban na omso enamu amguso omoye adwuma na ena ombedu kuro bi omudu kuro no mu na omwura kuro no mu no ena okoto Martha eni ni nua Mary awwo fi bi mu na yenmse Martha ene ni nua Mary omunua ne Lazarus ai brebia no se Yesu ko kanyam semo ano ba ono na omohwe se ombesisi Yesu achi edi ebra Martha ti se Yesu ba na odi ahopepre kekani mabom se de ba ya obebi bia bre Yesu no na omotimi adi omunyina na oye ama wo mu na omodi ti bra Martha gusu a wo ye duane na Mary de hu se e wo so nya bibi free Yesu ana okotra Yesu na ase ana o he ase se utiasem but asem no botan nyina ne se one thing that is necessary. Yes. There is only one thing that is necessary in this life. Yeah. And that nobody can take it away from you. Yeah. So I'm talking about one thing that is necessary. You was saying we makum na Bible. Yesu ka mienu. Na mienu na oka enu ba akona me no che. Paul ka ba ko.
oni freni bi a Yesu sane ade a Farisifo no se ade ntina sa bere wasane ade homeda ono nso eka baako etu hwemu a Yesu mienu David baako Paul baako ene se oni freni die baako na ye baako nu ene ihu no Bible one thing. There is only one thing in this life. Na Yesu e katre Martha say Martha ade na ho sa wo ha ho ni ma pi ho keka ni ma bom enim emre bi ho a enim bi wo hia se pandemic ya yi wo mu se die hia ay ade baako eno na me bo amane die koso wiase nyina any die koso Ghana ha. Says everybody is striving for survival. But there is only one thing that is necessary for your life. Obia abomodi chimu said ebe obetimi atanase. Obia abomodi se obenya bibie di. Obia abomodi se obebo brase de ebe ya die kosi obetimi agina. But adie ba ko ene hia wo. Bri sabre wo mu wiase sese ya wiase asikafo ene amaya kese awoso. The foundations of many nations have shaken, but only one thing is necessary. Adie ba ko pene hia wa brabom ene nyumre adie ne die hia pa wudi akire adie ne hia sister brother. Say padie ben ade si wani so what is your priority? The ekosu wi as what did ho? What trust yes say? Say die ben pani here. What's me? There is only one thing. Yeah. And Yesu kata Martha say, Martha. Wo de wo bre ho aduane a obedienti. So say the esibiri mani so aduane a obedie. Aduane ni sika. Ani sika ni pani benya. Ani adaya nipa ne besisi ani ajapade a obey eye da bia me kasa asem we se obi aka chose sikanya enye no kore eye na mu edubra bia there is only one thing that is necessary for your life. Edubra bia de ba ko pe ene hia wo efise se wonye sikani nyina nya ajapade ni nyina na so hwere nkwa emfa so be na oso one thing that is necessary. And Yesu katre Martha say, Martha, when we are married here, the here pa and one fan. So say no, Mary, abetra me nase, o tiema se, asema dudu ni pakuma, asema titiri ni pawre, weni asemna ehiano, adie ba kupe sister brother, awutie mi adie ba kupe na sabre ehum sese ehianwo. Enye de wo pre wo ho ane de wo tumrika koba no ane baabi e wo wura no ane nioma na wo di akire na wo de wada agye na wo bre nyina ama no ane de wo de wo ho de nyina ama no enye no ne hia sabre e wo mu sesei de mum de hia wo de sa wo de wabra bo be hye urade nsa. Hallelujah. Eti ade ba ko ane hia a Yesu ka ho asa ane se Martha so obehwe urade akira kwan. It is time to seek the Lord. Sabre wo sese na wo se nipa hwe urade akira kwan. Bremu na wo se nipa hwe urade. Di hia sese ya ibreya wo mu ani se nipa abehwe urade. Ba hwehwe urade akira kwan. Obawo se obofo no. Se mi ura wo he. Mary se urade. Minim sa won chetena na ye na ohome ewo mu mame hwe ba bia menya ohome mame hwe ba bia menya sumdie mame hwe ba bia menya odie Martha de o ye bia ne o peduane adi na funti ba Mary de o se me hwe me bofo no mi wura na chiri kwan anwumre wana o ade ne de hia pa de sese hia pa wo de asi woni so ne de they are those who say you must abide under the shadow of God in His presence. Yetini ni unase. So one true wedding nasi sabri.
And now be Daniel could hear say you always be under the canopy of God. Bible says you do so ni hintabia. Obetina twediam po nyinase. Awurade nyinase. Na se wante awurade nyinase. Na wo Daniel. Na wo fura awurade nyinase a. Sister, ehi na obeko. Dem bi se awurade hin na me Daniel firi wani makọ. Betu na me fa wiem fa no ma ntakra na me tu fa wiem awurade wo ho. Betu fa posunsu a wonsa duru ho. Me kwa sama adu awurade wo ho. Ehi na metime Daniel firi wani makọ. Na wo Daniel so a ade na beto wo kwa so abo bi beteware. Enti ade ba ko hia wo ani say you be under the shadow of the Almighty God. Hallelujah. Bible say the name of the Lord is a strong tower. The righteous run to him and he says, abandon Daniel for radidin. Ni muna otifo janetwa na wajiwo. O Daniel for radidin mo kwanyin. Sister ina akopamwa nipa bebre tum mrika kopamwa o baby. Die hia wono no but se die hia wono se obetre onyankopon nyunase. Obetre onyankopon enayase. Die hia se ya me no kan wasem ebio ni se you walk or meditate in the word of God. The word of God. Onyankopon so obedwe urade asen. Nipa bi ho se die o twin na ye bone nko a. Ekwan obefa so amani nia atofam. Ekwan obefa so asisi obi, ekwan obefa so obu obi, ekwan obefa so ogu obi anim ase, ekwan obefa so agu obi adwuma, ekwan obefa so okun obi, ekwan obefa so ase obi abrabo. Adimbone nkonti Bible see do baby. Nyankopon nunu kura so ye nipa. Genesis chapter 6. If you say ni nipa di ye nyina ni nipa di nyina ye bone nko a. What are you meditating upon? Edia na wo dwendwene ho. Bonipa na ba utimfo nia. Se siam na obi kasa se sia wotie kwa, odwe kwa obefa so obekwa kokum obi. Dia wo dwene no. But sabre ye bra wo se odwene urade asem. Bible says sira no nipa. What after 40 na be. Na won nante ade bonye fokwa. Na wo twene urade asem. Awia ne anadwo. What is it die sia so bontene ho. The only na be na haba ya mpuda na the boy for kwaje ebeya umuna hotifo. Thank you Jesus. Ina benya famudi abandene owa umuna hotifo karababa sita ina benya famudi robo shindara abandene anyway, oh, abandoned. One thing that is necessary. Yes, there is only one thing that is necessary. Adiaba kupene here. The other guy said, "You hear me, sir? Obeheru onyankupo etira kwai. The here bio and say obetenya nyankupo nyase. The here bio say obetire urade asem. And the man me say we na sabre bo here wo. Ana me ka tell say Yesu ka tell Martha say Martha odendwen ha ho. E oni o ma bebre ho. Eni o ma pi ho ha ho. Na Mary the ye the here and a Mary wafan. And he said, Mary abetre Yesu nas. Mary etie Yesu asem. Mary enya onyankopon mu Yesu nas akoma proyemu. Enyumrei, there is only one thing that is necessary. Adie ba ko pa ene brei wo mu sese here. Enya die bia enya die na mata edwentwe no ho eha no ho aduane obedie ani de odi befra. Bible say Yesu agya no odwene ye ho eche sa ne ma
na deɛ baako ne sɛ deɛ wo sɛ wode hyɛ w'adwom so ne sɛ our God, our supply comes from the Lord. It comes from on high. Our provision comes from the Lord. And you didn't who never be better. I didn't get many by your money. David says, "My mama is to tell me, pa. And he let me move free, baba. Me move free, my brother. Your provision, your supply comes from the Lord. Who move free, baba. And you cannot be the bonnet, baba. Me no vampire is here. So one thing, there is only one thing that is necessary. Say, ubekisha radiator kwai brimu ubekisha radiator kwai brimu betre nyankopon nasi onyankopon nunasi brimu betre radiasem awia anopa ene anacho obeti se duesie subontene ho obeso naba ewo de brimu na wahaba yampoda if only sadie we ye adie ba ko hia no wodo ho be wura onyankopon tumi ase so wodo ho wura onyankopon tumi ase me bo ba ne se awurade nyankopon nyi utotwen na wonyi uma so da at the time of need. Bible say yam fondam namra duma hewonani na yanyamobruhu ne ehuna dum na bresem aboaye. This is the time ebra awosi urade beboa ne manie wona wode esi wani so se ade ba ko na hiya won sabre ne se obewe urade atakwan na ata urade no ase na afa suso wotwe urade asem awia ene anajo pilansa kosro ba bia obia azikuna asebro tabala Jesus God is a source of provision and provide for your needs. Yes, you do. David says, "I remember the suture me pa. Me mua free pa omba. Ha? Me mua free on that ne be oma. Demo me mua free rade. Do ye o sori asase no. Ye bobo ye sesiasa. Rade ma ya wode. Rade ma ya dom. Rade fat ye prophet de here e ma ye. E we ye should be honorable pa. Baby, I want you begin to pray. Your provision comes from above. Your supply comes from above today in the name of Jesus. Bible says, my God shall supply all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus. Jesus, let the Lord supply all your needs. Let the Lord supply all your needs. Let the Lord, one thing that is necessary for your life today. That is necessary. Your salvation is necessary. Your salvation is necessary. Your glory is necessary. To die, there is only one thing that is necessary. And God is with us. Who shall be with us?
It is only one thing that is necessary. Adiaba to be here. Listen, Nipa, about Peruadia Chapai. Nipa, Major Chapani. Nipa, tell me, Business. Nipa, Radia Sami. I'm a Peruanian. That is the one thing that is necessary. I say, oh yes, sir. God becomes your supplier. Your boy ready for you. Many other folk tell me where did you want to do, baby? Me power man, yes, sir. So what she ready now, dear radiator, and never be discouraged. Sadia be a better, soon the Kaba. The audience to phone said, Sadia better, the soon the Kaba. Now you knew, sir, the chance. Yes, the Kaba. May the Lord Jehovah be your supplier. Upon you, but this evening we are breaking the yoke of burdensome. At the end at this work we are so demons and you may already for the sense. Come on, be on the baby. This will be Mejitum se rade ye hoju. Rade mubu adesu okonuya. Mate haru hu ni ma bio sister. Wada on se enima bebre hawa denjo baby e wadu sisi ya baby ade na. Ba enne anumre ya bo ma na se ade ba ko pede hia. Ebrem, there is only one thing that is necessary for your life. And he said, "Obey her ready to kwan." Bra wutie bi atu ansa fe woni bi Yeshua. Ebri ye hear one pass say, "And this guy ope ye duma no." For no tun chance Bible so mo ho so hin ni ne tin ne kane. Na de ka yo de be ma.
The only one thing that is necessary is to seek God. So when you put in a mind, and yes, mom, and you bring, when you use up against a baby of Diana, you know, change. Say, because already, when you say, the one is in a way, so you do that. And then make cry, Jim Qua. I know Benantim Quadena, over Sampa Arabia, over Kenya Kupoma. Already slow. I feel you be a corner too. What being a bibenti? Prayer request here, Ebia walking to the house. Bed in the sun, and this one is a money in the sun. You know, Mumbai. At Yaba Kupini here, Sinipa and Shiradia. Nenipa train and Kupo and Ayasia. Nasidipa train Radia Semo Yana Nadua. Or how be a dead panasson. Or you friends. A radical Junakuma. Ye can't want to say, Yaba, the best Kenya for Corny and Wabompai. A radical. And I'm a surprise. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And what you and enemy go di brew. Who say them be complaining with CC. Any cocoa. Epese Joe to them. And no who jack a sepan and enemy go di. Now wouldn't a yama or barney bem. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. A ye cocoa. Any CC ya draw cassia pa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Emma Gina Brani. Na meyi. Hey, Nedra was sunny now, Bob. We see that. Me come in here. What dance here? Yeah, Jumanga. A living testimony. Edusa brain. Obie Timinumbi. I just a pin for. One woman for down for. Any the onion fear do me. FDA. Ahwehwe saa adwadie nkratoɔ yi mu agye atum sɛ ɛyɛ. The Lord, the Radin Chamamuna, the friend at the CS Donko, most of the Pentecost, Kuada and Yumre, Nomi and Sakusino Nambia, Shemi Okuma TV, the Radia Saman Qua, and Yamote, and in a swooning crunchum, ever broke. Maybe I could see any sort of to be a cowroom near the Shin Crown said. Without Christ, life is meaningless. Without Christ, life is meaningless. With God, all things are possible. Na yenam sonso eno already yankopon empire me ready be kwai. This one will help you down so be a numerous ship to us all night. The koswa hweme na ready be fire so mo do je ne kwanja bro ready sure. Dumedie nyumekwa asaya sen eye Edusa Herbal Center. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV aba. Another number is 0557
009822 Melco Coil Filling Station ona edusa heba ewo mode ana mutubina yedim pipe ni nyamsem wode saa de we and support nyamsem nti tumi a yede ka nyamsem wodun na ebeye miracle super we di wadanse ade ashina boko enu ye number no ubetimi afresi ane no abompo ene 0200 603 602 ubetimi afresi ya we ne the old friends sisi also na me personal number and the phone free anu afremos but sisi de ubetimi afresi studio ane yetimi no abompo 0200 603 602 ofresi ya wonsa be kan na yetimi no agina so abompo Wakano Ababamu Ewadi wakano Ababamu Ewadi akasa Obe shiwayano Obe shiwayano Ewadi andioga medebyo Ababa senyina Ewunubi Ofisa Jomi Ono na waka Eshiwayeno number bit me abraso no city asisi ade no bomba 0200 02 office ya za beka studio 0200 603 602 hello Pacho, mi mama na mimi udini baby akasa free ama oneso kakra nani wala unajua kwa yeye ya wakuma yo ya ni mimi sami wala insisui ni sana na jisho mimi fansa to akuma no so awurade woni ya yare sofo baby yinu ebe wo sesia akuma bi apeja ya ne bi yinu wo akuma yes demo ayare sanya woni in the name of Jesus sasa awurade ati wati me person number friend hello yes pastor dini baby okase free praise the Lord hallelujah udini baby okase free Eba tata ya mimi mfua message ndoma yakasa Meta chome problem ya mawalisha Ona chomo mwana na mkaime Ompaibu I don't know how be specific Meta chome problem ya mawalisha Mawali ati o problem ya wawarisem Ati edili awurade fansa to tiri so ne mompa awurade wakata ensesu ni banko wasawaye no kure we yesu dem ma bia du rawo awurade tsibra in the name of Jesus awurade fama ewe yesu dem hello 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 yeah udini baby okase free your friend will free the capacity yen kasa Ada God hallelujah ebe ya pa ne se Nikasem anshoda enkui eye ehu ya juma pa Yamampa awurade wasema ka tire se Ohiei se ya twetwe wa himye na nesu twemu tene na ade bi aka ne ma ye na nyumre bra wa ko tie wa se yesu demo awurade mie kwan ama usikasa awurade mie kwan ama wa juma sam awurade sia mra so bra wa himye na himye in the name of Jesus. Hello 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 ato udini baby okase free hello udini baby okase free Kofodia yankasa
Me to ne pa yan kasa. Kasa ye to ne. Ayo, bato me nai na ye me na se ko mata tiene me. Fa sato na no so ne mo pa mo. Ba bi o na fa sato. Awurade me yi pa ya ma wako a. Yare. Wonuma samsa ya de. We yes ne bra wako ti was. Bible says the wonya fi. Awurade ya wo de wo na semu no. Yes ne wura wo dan ne mo. In the name of Jesus. Yare. Awurade de ne sa kan wate. Obi a no bompa e bia anumre e boba se me afrem na me hear result. Hello. Good afternoon. Yes sir. Problem. It's more problem than I'm seeing from. Yan kasa problem ne say. Yes, can actually. Yes, can me mundem de benasa. Ya mompa e. Ye betu mu nyina amofo se mu nkwa sore. Na de wo se ye onyankopɔ fie nso mo nyene mo honye. Na Awurade nso amana mo so. Awurade Bible say wona wo tie wa se mo ye nhira. Ayo na Maria paye. So when you da get to was some dia. Asenu shall enter our course. In the name of Jesus, Awurade shira mra usika samso. Ani wo ti was. Enu mi bi adanso. Ye de Yesu mo je you full life. In the name of Jesus. Amen. Hello. Hello. Ati udini baby akasa. Yes, udini baby akasa free. Udini baby akasa free. Hello, kasa. Yatonka. Hello. I'm saying line now. A jam into the uru mu anu akasa. Yes, odi obi de ba be crash. Udini baby akasa free. Hello. Hello. Ati udini baby akasa free. Yeah. Low volume ni kakra. Low volume ni kakra. Oh. Low volume ni kakra mai. Hello. Yeah. Ati udini baby akasa free. Kasa free sense so me dey free. Mami yanko. Wakuma. Awurade Yesu afna bas. Wanya dadia town na sese Maria town na sese. Na Bible say asebe be say yare. Anumre ba bia wafna ko. I can see. Na bia o tipesh. Wonuma se ngura na ko am. Ayare sanya odia sese ya. We Yesu demo. Ayare sanya odia. Jesus denti. Amen. Hello. Hello. Pacho udini baby akasa free. Udini baby akasa free atonka. Hello. Udini baby akasa free. Manso mami yanko. Uyemi oya. Fansa to yam ne mompa mo. Awurade ayarsa. Awurade awote. Awurade musra. Bible say musra ni ti. Kodi ya bia ba wa. Ya di kodi ya bia wo yem ho. Yesu demo. Sra yarsa. Sesea. In the name of Jesus. Awudi no tia na odi Yesu demo. Amen. Good. Hello. Hello. Udini baby akasa free. Hello. Yeah, udini baby akasa free. Hello. O pacho, e fa me esta me kasa free so many. So many. E pacho am. Mami esta en casa. E pacho, me here for me to me menstruation. Fine. E free na dey ko. Awurade asema hutie yenti. We yes demo. E musra wanya me asema no. Yes ne mura. Receive your healing in the name of Jesus. Amen. Hello. Yeah, low volume kakramai. Low volume. Hello. Udini baby akasa free. Akasa free still Julie yanko. E ba cho obi dire kama yesa o be so be tia me kana mame.
Ebinum kwaji aduro. Ebinum di binum kwabosonfo. Ebinum di binum konsuma nkwa ho. Ba ye pa o Yesu dem. Awurade asema tumi ni ahodi wom no. Obi odi ukabia. Ti onisika kura. Yesu awurade fo ne sanka no. Efi sabre ko awurade nyansa nkyerene wa brabom. Yesu dem. Amen. Amen. Good. Ero hon ko so. Hello. Acho lo do lo ni kaka. Yen kasa. Yen kasa mami. Hello. Yeah, mami kasa. Fansa kuti sunu yemo mpa ma. Enne wo mo yare dos. Ba enne mi jitum se Awurade ba so be sayade. Na sem no. Wo se osuma na sem se me sayade. We Yesu demo. Awurade enu masa. Enwura wo twemu. Enwura utemu. Ba bia yade wo bia. Yesu demo. Sia yare sa. Awurade asa. Enso yare. Ewe Yesu demo. Amen. Hello. Hello. Yes, Pastor, maybe I'll cast free. Oh, you're from the hot one from the shop. I'm going to say, come on, say. Oh, cast free. Bodumasi. You are talking about from the jail. Oh, yeah. There's some delay on coming now. Young Kasa. Patrick. Hello. I will be shy. Okay. Hello. Yes. Patrick, maybe I'll cast free. Hello. Mami Udini baby I'll cast free. Hello. Hello. Udini baby I'll cast free. Good evening. Acho low TV volume ni kakramai. Hello. Mami yang kasa. Good evening. Good evening. It's our friend to say that Wa. Mami sisi yang kasa. O problem ni saya ni yang mau pai mau. Hello. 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 Pacho dini baby au kasa free. Hello. Hello. Udini baby au kasa free. Udini baby au kasa free. Ya tu kapa kasa. Hello. Low volume ni kaka. Low volume ni kaka. Hello. Hello. Ato o free anu akasa if say any woman go chire the doors. Hello. Good evening. Hello. Mami yang kasa ya tonka udini baby akasa free. Low radio ni kaka TV no low volume. Hello. Hello Pato yang kasa udini baby akasa free. Okay, free. Free. Mami o kasa free, o free. Hello. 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 Ya temo nganti kasa. Yang kasa. Na yechomo, ese cheya yechomo na. Ese me so fa. Awurade. Oh, wakasa. Awurade mo funa mobo. Me kasa pe konkoli. Ya bompa ya mam. Awurade hu afuna mobo. Atete bia wo konkoli. Yesu di mo awurade fa ne sanka. Ba bia ya de na ye wo kodua bi to nai.
Yes, demo. Everybody say again, yes, demo. Amen. Hello. Hello. Good evening. Good evening, Mami. What do you baby Akasafri? Let us show you some grace. Let us see you. Let us show me young for woman in the bush and come work with me. Church. Now, when she went to be a trouble. I read them a bumpire pedawa from a bush above me. When you are some drinking, so rather be a some dreamer. We are some demo. Already full of shit. In the name of Jesus. Hello. You have 2 calls back. A friend from you, Penny, they see you say, a time no copa. And I'm more big watching so those. Oh, Frey and Wogan. As I did have a crash. Hello. You hear Mama catching with me a friend, your personal number. Hello. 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 Mami, we didn't make a separate. Young Casa. Yes, Lord. Jesus. Yes, in the name of Jesus. Yes, Lord. Mami, what to yesterday? Yeah, the counseling now, baby. Open so from me. My number is 0247. Opening up for 0247 81 2428. Your point and from Cecilia, Cecilia, that's all studio. And from Cecilia, or from Cecilia, Mina Quainfa. 0247 81 2428. 0247 81 2428. My number no your point between from Kumubiwa near Nwedi. In fact, come out. Mamutie nyina Awurade nhyiram yeguso bonka ye se edusa heba na woso dwumadi asen enti obi a opeso obeka obi anso betimi aba efise opese ye bo dwuma bia ho dawru a edusa heba odensika ebo nyame dwuma na minim se Awurade ema ne nsensi fom da Awurade be mo mafu adom akwadom ebiri na wo se die hia ba ko ne se ye di sika be bo nyame dwuma enti wonso fa osika be boa na enye no kora keke wadi ton de kuma would ekwa chiri papa and I will be free your friend say baby na we Gaddafi we Libya will be free so much the whole country baby omo free e do person wodwuma na wo ye no ekwa chiri a na ye to wade a this time no wanya advertise no man say wote ho ano no maka cham sama mo mfre me say pon ano afre sisi am studio enti adusa heba 0500 110 115 055 700 9824 055 700 9822 omo center no ewo Melcro Takwa Melcro Gold filling station Kumasi Takwa Melcro Gold filling station ehona dusa center no heba clinic na ewo oba obinya obi pese otubi koton abenya pese oton obi nso a omo bi branches o de ofre number ya ekwa bia so benya Bible say yenni dua na ba yemfa na haban ense ho yade eti wo mu tina sa ye numa asem kro we so ye na Awurade fa ye so kasae to o mabra mo so na Awurade bie kwan eti sa nyamsem ya kenti nyanwa so mo sponsor enti nyame asem na etie duru no de odi be ye bia no e be ye adwuma enti wo frɛ number ya obenya bi yimpa e tun safro obia se bomode na fa osika be hye dwumadi etese mu na Awurade nso onko so nhira yeda program managers ene wona mu chinchim fidie ni nyina Joshua eda Charles ene eda Semafu Junior Awurade nhira mpa mo amu ye dwuma okuma wudi ha nyina sese e ba ye hu se ha efe Awurade nko so nti na nimu nkyere mo na wo nhira mo e ma na Awurade mamu kunpa emema ne Awurade mamu sika ni nyamsompa ne yerepa mo fata bi de mo hwe Awurade ahenie no munya hwe wia de aka na Awurade de bema mo na se de mo sie yi mo akomam asem adaje am de bo adwuma yi
awurade ɔnhyiram na ɔnte n'anim nkyerɛm yɛbɔ mpa yɛ sɛ Kumawood awurade bɛma no akɔ n'anim na kyerɛ so no aboro so yɛka one of the TV stations a wɔ Ghana ha megye tum sɛ manfɔ hwɛ paa ne firi sɛ abrɛ kɔ awurade bɛma mo viewers na ayɛ bɔ na awurade bambɔ ne awurade tumi nso bɛkɔ so ayɛ kɛse wɔ mo so awurade nhyiram na ɔnte n'anim nkyerɛm ɔmfa Yesu a fa abrabɔ ma Yesu awurade nka ho makɔ nyina mu ɛnsiw yie. Shalom, peace be to you. Amen. And I'm a surprise. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. And who done an enemy go di brew? Who say Tim be out complaining with CC? Any cocoa, a person Joe to them. And no who jack a sepan and enemy go di. Now, wouldn't a yama or barney bem? Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. A ye cocoa, any CC yaria dro cassia pa. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. Emma Megina Brani. Na a yemay. Hey, Nedra was sunny now, Bob. Here. Should I? Me come in here. What dance here? Ah, yeah, Jumaka. A living testimony. Edusa brain. Obie Timinumbi. I just a pin for 1 woman for down for. Any the onion fear do me. FDA. Ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu